Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zathu ndi nkhani yokuti achinyamata ambiri mdziko muno ati ali ndi chiyembekezo chachikulu pakubweranso kwa Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino watsopano. Achinyamatawa anena izi pabwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pomwe anadzakhala nawo pamwambo olumbiritsa mtsogoleri watsopanoyo. Simeon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Moni nonse. Muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. Lero tafika mavuto athu. Malawi is now free. Kulankhula kwa president watsopano Profesa Arthur Peter Mutharika utatha mwambo omulumbiritsa pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre kunapereka chiyembekezo kwa anthu omwe anabwera kumwambowu komanso ena mdziko muno. 60% ya anthu omwe anabwera kumwambowu ndi achinyamata omwe amaoneka osangala kuyambira pamayambiriro a mwambowu mpaka pamathero. Iwowa anali okondwa ndi kubwerera kwa APM ngati mtsogoleri wa dziko lino, ponena kuti athetsa mavuto onse omwe dziko lino likumana nawo. Tsiku la lero lili kwaloperesa ndere sokongola mutaona mulalo mene kuyendera achinyamata kusangalala ijaso katatu so zimanenedwa zikupoteza iwowa alibeso lino akera kuna manyamata. Ineyo ndili sangalalo kwambiri chifukwa choti lakhala nthawi yayitali likufutika monga nthawi yachisikane timakhala tipanga bizinesi kuyesera umunduku koma palibe chimene chimaoneka, koma pano pefedi lokondwa kunena kuti apa pandiye basi. Ndokuti zinthu zisika m'Malawi muno chifukwa nthawi yamboyo timavutika, koma panopa tili pa mtendere. Chimanga chisika tizidya kuyambira mamawa mpaka na tizidya katatu pa siku, mwina sokafona sima tiziyambira mamawa kuchita kukamagona kuyizukirira kudyaso sima, chifukwa ife Amalawi munthu amene timafuna wafika mpulumusi. Pothirapo ndemanga, mmodzi mwa anthu omwe amalankhula pa nkhani zokhudza ndale, George Chaima, anati kukondwera kwa anthuwa kukungoonetsa mkwiyo wawo omwe anali nawo pansi pa utsogoleri wa chipani cha MCP. Iye anaonjezera kunena kuti kubwera kwa Profesa Mutharika kwapereka chiyembekezo kwa nzika za dziko lino, komabe anati president watsopanoyi mpofunika kumpatsa nthawi. President apatsidwa ndithu ichamati coat of arms kumene ulemu wapadera kwambiri. Monga mmene mukudziwira mdziko muno zinthu zambiri zawonongeka ndithu, makamaka pa nkhani ya chuma komanso miyoyo ya anthu, zokhudza miyoyo ya anthu. Ndi ntchito imeneyi ndi ntchito yayikulu ndithu, kotero kuti mmene a President Professor Arthur Mutharika ayamba kugwira ntchito lero, ndikukhulupirira kuti nkofunikiranso kunena kuti pakhale kanthawi kabwino kamene akhoza kupatsidwa kuti mapulani onse amene anayika manifesto awo komanso amene akhala alonjeza anthu kudzera mapromises a kampeni aja ayambe kuwagwira ntchito. So help me God. So help me God. Congratulations, Your Excellency. Pamene Profesa Arthur Peter Mutharika tsopano wakhazikitsidwa kuti ndi mtsogoleri wa dziko lino, maso a Malawi ali pa iye kuti aone pofuna kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo, kuphatikizapo vuto la kusowa kwa chakudya. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Simon Boys. Bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi layamika mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kamba kachidwi chake chomwe waonetsa pofuna kuti fetereza apezeke ngakhale kuti wayamba kumene ntchito yotumikira Malawi. Mtsogoleri wa bungweli Amanes Nkhata wayankhula izi kutsatira mawu a Mutharika oti achita chilichonse chothekera kuti fetereza apezeke ngakhale nthawi ya ulimi yafika kale. Tili ndi ripoti. Chuma cha dziko la Malawi chimatsamira pa ulimi. Ulimi ukavuta, chuma cha dziko nacho chimabwerera m'mbuyo. Poyankhula ndi atolankhani a nyumba zina zofalitsa nkhani atalumbira kukhala mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika wati pomwe wayamba ntchito yotumikira Malawi, chidwi chake chikhala pothetsa njala komanso vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Profesa Mutharika wati akuzindikira kuti nthawi yolima yafika, kotero achita chilichonse chothekera kuti boma lipeze fetereza okwanira kuti alimi apeze fetereza kuti adzakolole zochuluka. Mawuwa apereka chiyembekezo kwa anthu osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe komwe anthu amachita ntchito zosiyanasiyana. Andi tili ndi chikhulupiriro kuti zichitika, chifukwa chona kuti tikaona kumene tikukhalira kwambiri Amalawi tili pa mavuto akulu ankhani chakudya, ndino ngati ali pa maganizo ona kuti akhoza kuyambirira zinthu ngati zimenezo, chikhoza kukhala chinthu chachisangalalo kwambiri. Olo ngakhale ineyo, ngakhale Malawi ina aliyense asangalala kwambiri kuti akhala kuti akumbukira kwambiri Amalawi pa mavuto amene akumana nawo pamoyo uno pano pamene tilili. Ayesesedi mbali ya chakudyayo nziko muno chitati chapezeka chakudya ndi kupeza kandrama kochepa ngati ka 5000 ka 10000 pakomo pako kaoneka nkambiri, chifukwa chona kuti pakona pali kachimanga ndiye kuti banja ana iweso mayi nonse mmakhala anthu otani kuti osangalala. Zinthu zonse zimayenda bwino ngati nyumba muli chakudya, ngati mulibe chakudya sizimayenda bwino. Ndiye ngati president atero, ifenso tiyenera kusangalala Malawi, chifukwa mmakomo tikayang'anisisa mulibe zakudya. Nalo bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi layamika mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kachidwi chake chofuna kukweza ntchito za ulimi. Mtsogoleri wa bungweli, Amane Sinkhata, ati kuti ulimi upite patsogolo, boma likhazikitse ndondomeko komanso njira zomwe zikhoza kuthandiza kuti fetereza azipezeka nthawi zonse mosavuta. Ngati liwu la alimi, timaona ngati kuti boma kutsogoloko lipange mapulani omakhala ndi ndondomeko yoti fetereza komanso zipangizo za ulimi tizikhala ndi pulani yathu ya zaka 2 ulo chaka chimodzi, osati tizikapanga mapulani kapena kuti boma lizipanga mapulani oda fetereza kapena kuyitanitsa fetereza kapenanso mbewu za ulimi nthawi yomweyo, sizoni yomweyo imene tikudzala. Izizi zimasokoneza kwambiri. Profesa Arthur Peter Mutharika wayamba kugwira ntchito ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi atalumbira pamwambo omwe wachitika Loweruka mu mzinda wa Blantyre. Yamikani Simtowe, MBC, Lilongwe. Bungwe la Insurance Institute of Malawi lalangiza ulamuliro watsopano wa chipani cha Democratic Progressive DPP kuti uyike chidwi pa ntchito yolimbikitsa kuti Amalawi azichita ulimi ngati malonda, zomwe zingathandizire kuti dziko lino lidzipeza ndalama zakunja. Mkulu wa bungweli a Ruben Kawerere ndiye wapereka pempholi pa msonkhano waukulu wapachaka omwe bungweli likuchita kumangochi. Tili ndi ripoti la Jeffrey Chinawa. Malingana ndi Akawerere, chuma chokhazikika ndi madziko abwino pa ntchito za malonda, kotero ndikofunika kuti adindo atsopano ayike chidwi chachikulu pokhazikitsa ndondomeko zolimbikitsa ntchito za ulimi wa malonda. Iwo ati gawo lawo logulitsa ma insurance lakumananso ndi mavuto ochuluka kamba kakusayenda bwino kwa chuma, kotero ali ndi chikhulupiriro kuti ulamuliro watsopano wa DPP uyika ndondomeko zolimba kuti ntchito za malonda ziyambenso kuchita bwino. Kuti tilithe forex, tikhale ndi agriculture, tilime zakudya zimene kunoko sizimadidwa kwambiri koma kunjako zikufunika kwambiri, zitibweresera ndalama. Chifukwa chimanga sitingachigulitse kunja because chimanga kunoko chimafunika kwambiri. Koma pali macadamia, macadamia kunoko anthu ambiri samadya macadamia, ena kuti pita kunja, ndi zimenezo zitibweresera forex yochuluka kwambiri. Ndiye tiyena kulimbikitsa bomali ayike anthu mmamizi ma cooperative, timati cooperative society, ngati mmene azatha kukenya amapangira mabungwe ang'onoang'ono, apange empower. Ndalama, kupereka ndalama sizimathandiza, koma ndazakhala mmodzi kuwapasa mbewu, ulimi wonse kukhaza ndithu kupezekanso market yogulisira katundu, zitithandiza kuti forex ife tikhale nayo. Choncho tikupempha usogolo umene wabwera panopo kuti agriculture chikhale chiyembekezo cha Malawi. Mmawu ake, kaswiri wa zachuma a Ronald Mangani alangiza kampani za insurance mdziko muno kuti zisinthe kagwiridwe kawo ka ntchito ndi kuyika upangiri watsopano monga waluso la makono mu ntchito zawo. Kunjako kuchitika zinthu zambiri, zinthu zambiri zikusintha. Kuli ma disruptions, kuti nyengo ikusintha, technology ikusintha, anthu akusintha zimene akufuna kuti azigula. Zonsezo zikuchitikisa kuti ma risks amene akuyenera kupangidwa manage ndi industry imeneyi azisinthanso. Koma kuti industry imeneyi ichite bwino, iziziona izizi osati ngati ma challenges koma ngati mwayi kuti itha kupanga ndalama industry yo. Ndipo kuti industry ipange ndalama, pozitenga izizi ngati mwayi, ayenera kusintha amene amachitira zinthu zina. Kafukufuku akuonesa kuti anthu 3 komanso kampani 3 mwa 100 zilizonse ndizo zili zotetezeka ndi insurance mdziko muno. M'malo mwa MBC kuno kumangochi, ndine Jeffrey Chinawa. Ndipo katswiri pa nkhani za maphunziro mdziko muno Victor Chikoti wati ntchito ya uphunzitsi ndi imodzi mwa ntchito zapamwamba zomwe zimathandiza pa chitukuko cha dziko lino. Achikoti anena izi pamene dziko lapansi likukondwerera tsiku la aphunzitsi. Rashida Matandika wadza ndi ripoti. Pasukulu ya manja mu mzinda wa Blantyre pali a Stella Joao Nyirenda amene ndi mphunzitsi wa standard 4. Kwa iwo, ntchito ya uphunzitsi ndi ntchito ya mtengo wapatali chifukwa amathandiza ana omwe analibe kuthekera kudziwa zinthu powaphunzitsa zomwe ndi tsogolo lawo. Komabe iwo ati sayamikiridwa ndi dziko. Ine siku limene ndimakondwera eti pozindikira kuti mphunzitsi ndi amene amakhala akusula anthu wina aliyense kuti azindikire kulemba ulo kuyankhula, kuti azindikire angakhale kuwerenga. Zikutengera kuti mphunzitsi amuphunzitse, amuunikire, amuombe akhale chimene iye ali, osati kungolemba kokha kapena kuwerenga, komanso timathandizira munthu kuti akhale ndi chikhalidwe chabwino. Nawo Awaleki Nyirenda Mkandawire, omwe ndi mphunzitsi wa standard 6 pa sukulu pomwepa, ati ophunzira okha ndi omwe amawakonda, koma liwu lawo silimveredwa. Mbali inaona kuti silikuyamikidwa ndikhala ngati komana makamaka as primary teacher amayiwala kuti iwo kuti afike pamene pacha chifukwa cha ife anayambira ku primary. Nde phunzitsi nthawi zambiri akhala ndi dandaulo kuti akamve dandaulo lake pamakhala povuta. Katswiri pa nkhani za maphunziro Victor Chikoti wati nthawi yakwana kuti aphunzitsi azilemekezedwa kuti ntchito yawo ipite patsogolo. Tsiku limeneli lilokhazikika pa dziko lonse lapansi, komano mwina nchofunikira kugwedeza makamaka ku iwo amene amayang'anira welfare ya aphunzitsi kuti aone kuti ngati dziko la Malawi tikhoza kutani pofuna kuti tiakondwerere aphunzitsi athu, komanso aphunzitsi athu aone kuti akondwereredwadi. Nthawi zina zimachitika, pamachitika miyambo yosiyanasiyana, koma mwina kuti zilandire attention imene zimafunikira kumakhala kochepa. Mwina watikhoza kuwatenga ngati maphunziro amene kupita kutsogolo kuno makamaka anzathu atumu akhoza kuona kuti tikhoza kuchita bwanji kuti tsiku likhale lolemerera, komanso nkhawa zimene aphunzitsi amakhala nazo zifikire madera onse monga kufunikira. Tsiku lokumbukira ndi kukondwerera aphunzitsi limakhalapo pa 5 Oktoba chaka chilichonse, ndipo chaka chino tsikuli likukumbukiridwa pamutoti mgwirizano ndi mfungulo othandizira aphunzitsi kuchita bwino pa ntchito yawo. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Unduna wa zantchito wati uli ndi chiyembekezo kuti msonkhano wa akuluakulu oyendetsa maunduna a zantchito m'mayiko 18 uthandiza kupereka upangiri kwa omwe amakonza ndondomeko zokhudza ntchito mdziko muno. Mchikalata chomwe undunawo watulutsa, mlembi wamkulu mu undunawo Achikondano Musa wati msonkhanowu uchitika kuyambira pa 6 mpaka pa 10 Oktoba chaka chino. Neli Kapatuka ndi mneneri mu undunawo ndipo akufotokoza zambiri. Dziko la Malawi likhale likupangisa msonkhano wa African Region Labour Administration Center, imene ndi komiti ya akuluakulu oyendetsa maunduna za ntchito m'mayiko 18 amene amapangitsa ndithu bungwe limeneli la ALAC. Mkumano umene omwe achidule ndofuna kupititsa patsogolo ntchito zakayendetsedwe ka maunduna azantchito m'mayiko amene wa 18, komanso ntchito zonse zokhuzana ndi maunduna azantchito, kulemba anthu ntchito, ntchito zoonetsetsa kuti anthu amene akupita kukagwira ntchito mayiko ena malamulo awo kutsatiridwa komanso mafulo awo kutetezedwa, mwa zina. Mkumano umenewo ukhale wa alembi amaunduna azantchito kuchokera m'mayiko 18 amenewa, komanso akuluakulu ogwira maunduna amenewa kuchokera m'mayiko amenewa, kuti akambirane mmene angapititsire patsogolo ntchito za sekta imeneyi ya labor m'mayiko amenewa komanso mu African region. Malawi ngati dziko lipindula kuchokera mu mkumano umenewu chifukwa ipititsa patsogolo ntchito zokopa alendo, chifukwa alendo amene akabwera afuna ayendere malo ena ndi ena okopa alendo amene azungulira pa mzinda wa Lilongwe, so zipindulitsanso ntchito za tourism mu nyengo imene atakhale mdziko lathu lino. Bungwe la National Youth Network on Climate Change lati lili ndi chikhulupiriro kuti msonkhano wa zakusintha kwa nyengo wa dziko lonse wa COP30 chaka chino uwunika mozama nkhani zachuma chothandizira kulimbana ndi kusintha kwa nyengo, komanso kupereka mpata kwa achinyamata kuti adzitenga nawo gawo pa nkhanizi. Msonkhano wa COP30 uchitika ku Belém, dziko la Brazil, kuyambira pa 10 mpaka pa 21 Novemba chaka chino. Polankhula ndi MBC, mkulu wa bungwe la NYNCC a Dominic Nyasulu wati kulephera kuyika padera ndalama zokwanira pa ntchito zakusintha kwa nyengo ndi limodzi mwa mavuto omwe akubwezeretsa mbuyo achinyamata kutenga nawo mbali pa ntchitozi. Ife ngati bungwe timaona kuti achinyamata panopo akumakhala ndi chidwi chachikulu kuti achitepo kanthu, koma alibe direction yeniyeni. Inde tikudziwa kuti mu National Youth Policy yathu muli nkhani za climate change ndi environment, kuti achinyamata tikuzopanga motani, koma nthawi zina zimavuta ndoti amene ali ma policy holder za climate change ndi unduna Wa Natural Resources and Climate Change. Ndeno coordination imavuta imavuta chifukwa kuti palibepo ndondomeko yeniyeni imene tingayiloze kuti iyi ndi ndondomeko ya boma imene ifuna ithandize achinyamata kuti atenge nawo gawo lalikulu pa nkhani za kusintha kwa nyengo. Komanso mwina support ya ndalama, chifukwa achinyamata ambiri akupanga zinthu zosiyanasiyana, koma chifukwa palibe ndondomeko, nchifukwa chake mwina timaonabe kuti ma efforts achinyamata aja akungokhala ngati akungopita pachabe, chifukwa chakuti palibe ndondomeko yeniyeni imene ikupanga support achinyamata. Kuti mwina ndondomeko imeneyo tikayipanga implement 5 years, kukhala pasi kumaunikira kuti I think tapangako achieve izi, ma challenges awawa, ndiye kuti popita chitsogolo achinyamata athu tikuzowapanga empower munjira zosiyanasiyana based on mmene tachitira. Ndeno ndi nkhani imene ifeyo ngati bungwe takhala kumapanga engage aboma kuti mwina pakhale ndondomeko komanso coordination pakati pa maunduna kapena ma department amene amagwira ntchito ndi achinyamata. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yachulukitsa mwayi wake wotsogolera mpikisano wa TNM pomwe yagonjetsa timu ya Silver Strikers ndi zigoli 2-1 masana ala Mulungu pabwalo la Kamuzu. Silver Strikers ndi yomwe inayamba kugoletsa masewero. Amin Musa ali ndi ripoti. Silver Strikers, yomwe mphunzitsi wake wakale ndi Peter Mponda yomwe pano akuphunzitsa timu ya Bullets, ndiyomwe inasewera bwino mchigawo choyamba pomwe inasunga mpira kwambiri komanso kupeza mipata yomenyera pagolo, koma pakutha pa chigawochi sanapeze chigoli. Mchigawo chachiwiri, mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mgangira analowetsa osewera wakale wa timu ya Bullets Ernest Petro ndi Stan Dave, ndipo izi zinathandiza timuyi kuonjezera mphamvu ndipo inamwetsa chigoli kudzera mwa Andrew Joseph yemwe anathandizidwa ndi Ernest Petro. Zangotero, naye Peter Mponda analowetsa Ephraim Kondowe ndi Hassan Kajoke kuti akaonjezere mphamvu kutsogolo, ndipo izi zinawathandizadi pomwe Kondowe anamwetsa chigoli kuti adzifanana mphamvu 1-1. Patangopita mphindi zochepa, katswiri otchinga pa golo wa Silver Strikers George Chikoka anamugwetsa Chikumbuso Salima, ndipo woyimbira mwa Msungama anapereka penalty ku Bullets yomwe anagoletsa Hassan Kajoke, ndipo masewerowo anathera mokomera timu ya Bullets. Bullets ikutsogolabe pa mndandanda wa matimu mpikisanowu ndi mapoint okwana 46, pomwe Silver idakali pa namba yachitatu ndi mapoint okwana 36. Masewero ena, timu ya Mighty Wanderers nayo yaonjezera mwayi wake okhalabe pa namba 2 mu mpikisanowu pomwe yagonjetsa timu ya Dedza ndi chigoli 1-0 pa bwalo la Dedza. Isaac Kaliati ndimwe anamwetsa chigolichi. Wanderers ndi mapoint okwana 42 kuchokera ku masewero okwana 18, pomwe Dedza idakali pa namba 12 ndi mapoint okwana 23. Mu masewero ena omwe analiko la Mulungu, timu ya Blue Eagles yagonjetsa timu ya Kalonga ndi chigoli 1-0 pa bwalo la Nankhaka, pomwe timu ya Civo yagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers ndi zigoli 2-1 pa bwalo la Mzuzu. Matimu a Craig Sporting ndi Chitipa afanana mphamvu posamwetsana chigoli chilichonse ku Obre Dimba ku Mchinji. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.